İntikam senin hakkında Şahin Bey. Evladıma attığınız ataşın bin mislini yakacağım bugün o banızda. Kan gölüne çevirmek istediği bu düğünü ona mezar eyleyeceğiz. Benim evladıma nasıl kıydılarsa ben de onlara öyle kıyacağım. Orhan ikimizi de bir anlaşmayla fethetti. Onun için oğlu Fire'yi o az borça için Gülfer'i öldürdü. Bu düğün hayrını çıkar. Yoksa Sultanımızın buyruğudur. Biz de üzerimize düşeni yapacağız. Nilüfer sana aşıktı. Ben değilim. Burhan'a ihanet mi edeceğiz? İhanet sadık olana edilir Bafne. Esma! Esma! Altlar! Bacılar! Nasıl hocam? Sen kimsin şeytan? Anlaşma sağlandı. Anlaşma belli. Benim payıma düşen imtihan bu.